Sega has an official Virtua Fighter Crossroads Showcase. And I don't think they really said anything about like how long it might be or what it is, but I imagine it can't be too terribly long. Oh, 25 minutes. That's actually pretty robust, yeah. As an all-new evolution of the legendary fighting series, Virtua Fighter pushed further than ever. Yeah, because I was picking up on like almost sort of like a story mode and a bit of a, almost sort of a beat 'em up type vibe, but within that fighting system and universe, and I think it would be really cool if they brought Ryo Hazuki from Shenmue. I don't know if they would, but I think that would be a great way to connect the universe and show sort of the shared ties that Shenmue and Virtua Fighter have had for so many years. And to just hype up, passion for the Shenmue 3 re-release and then Shenmue 4 someday, please. Before Yu Suzuki gets too much older, Oh man, I just hit. Yeah. Hmm. 'Bring back some of Sega's other fighting IPs. Huh. $60, allegedly. Oh, it's a premiere, that's why. Okay. Well, at least we know they hopefully won't have any issues. Hopefully. On Virtua Fighter. And we'll pivot over into some Monster Hunter Wilds for the rest of the evening. And we'll see if we can take on Proof of a Hero. We'll begin shortly. Yes. Come on. Virtua Fighter. Man, I still think back to like Virtua Fighter 2. How much I enjoyed that game. Okay, here we go. This is chat.
Alright, gamers, let's check this out. 25 minutes of Virtua Fighter Crossroads, and then we'll go from there. Are we talking about your ex? Hey, I've got an idea for you. Hey, Asiello. Bet you're hungry after this morning, huh? Same as usual? Your sister's really taking this whole job thing seriously, huh, Divina? I know. They really weren't kidding about this being a fighting town. We're all fuck-ups. Otherwise, we wouldn't be living in Villa Sapara. Kill them all! Hey, it's me. There he is! Shit. This is not gonna blow over, Cielo! You fucked with the Chinese mafia! One more move and I'll cut her fucking head off! All right, just take it easy. That's your... Madam Sue? You play the part of a fighter, but you are lacking in kung fu. Rise over the cries, city of blood, sweat, and survivors. Lives rolling like dice. Once you're inside, there's no surrender. That's Pai Chan! Who's Pai Chan? What?バーチャファイタークロスロードはまあ一言で言うとまあファイティングアドベンチャーっていうジャンルになるかなとは思うんですけど、まあ、このゲーム自体はまあベストなナラティブ体験、ベストなシングルプレイ、ベストな対戦格闘っていうのを合わせて完全に融合させるもの。まず最初にこの新しいバーチャファイターっていうのを作ろうっていう時にコンセプトをいろいろと考えていく中で、そのリアリティとイノベーションっていうキーワードを設定しまして、それってすごくこう元々のバーチャファイターもこう表している言葉だなとは思っていて、でそれを今の時代に合わせた作り方でこう再構築していくっていうのが新しいバーチャファイターの
になるのかなと考えています。いろいろと新しくしていく必要はあると思うんですけれども、やっぱりバーチャファイターとしてのコアの部分がやっぱり大事かなとは思っていて、で直感性とそういうリアリティをコアにして新規のプレイヤーさんにも間口を広げながら上級者の方も楽しんでもらえるような、そういったところをやっぱり意識しながら、今いろいろと試行錯誤をしている最中です。バーチャファイターの新しいものを作るってなった時に直感的な操作とか、リアリティ、それから革新性っていうのはこのゲームで絶対やらなきゃいけないポイントだなと思いましたね。ビラサパラは今回の舞台になってる街なんですけども、東南アジアのある架空の街で、そこでは格闘が盛んだっていう設定を作ってます。やっぱり龍が如くスタジオが作るものとしてやっぱり街の魅力っていうものは、スタジオのパワーを最大限生かせるんじゃないかなっていうふうに思ってるんで、その街をしっかりこだわって作ろうというふうには思ってました。マフィアが実行支配しているような街なので、いろんな悪徳があったりいろんな生活があるんですよね。でもみんなが悪徳とか理不尽とか暴力とかの中でも人は結構たくましく生きてるもんだし、そういうたくましく生きてる人たちを描きながら、ゲームを楽しめる、そういうのを感じれる街っていうのをイメージして、作ってるって感じになります。ビラサパラってすごくいろんな人が集まっている街なんですね。世界中からいろんな人たちがそれぞれの物語を人生を背負ってビラサパラに流れ着いているっていう街なんですけれども、その背景自体にその地域性だったり風土だったり、あとはその実際の気候だったりとか、そういったところが表現できるようにっていうのはしっかり調べながらやっている感じですね。このビラサパラの街の、ゲームプレイ自体は、いろんなスポットがあって、サイドクエストがあって、皆さんがイメージしてるようなアクションアドベンチャーの楽しい部分っていうのは入ってるんですけども、他に全く同じようなものはないので、僕はクロスローズスタイルのアドベンチャー、クロスローズスタイルっていうふうに読んでいますね。ゲームとしてもプレイヤーの皆さんに新しい体験を与えられるような、アドベンチャープレイになるんじゃないかなと思います。ストーリーモードでのバトルについては今回新しく取り組んでいるところなんですけども、 I like this fictional open world. 対戦格闘ゲームっていう部分と It does feel like a beat 'em up. 融合なんで、プレイヤーが体験したことがないバトルのフィーリングだったり、 That's a great way to make sure a fighting game feels replayable. 皆さんが楽しめるようなものにしようかなというふうに思ってますね。やっぱり今回シナリオがあるので、そういったいろいろな、バトルモードがあるんですけども、やっぱりあくまでコンセプトとしてはバーチャファイターやっぱり1対1がベースなので、多人数バトルにしたらどうなるかってものを想像しながら設計していくのが大事だなと思っていて、そういったところを意識してはいます。カメラワークであったり操作であったりとか、そういったところが、やっぱりバーチャファイター、的なものにはしているので、自分としては、そういったものは結構実現できてるんではないかなと思っています。ベースにあるのはやっぱインファイトっていうところですね。フルコンタクトでの、格闘ゲームなので、リアリティを意識すると、どうなるのかってことを考えながら、作っていったのが、今回のゲームシステムになります。 Realism. You mean no graffiti flying through the air and flashy moves all over the place? You can't even see the fighting. I think this is a great way to do it. Go the opposite way that Street Fighter is going. Try to be more realistic instead of flashy and loud. 彼らがこの街にやってきてそれぞれのお話を進めていくんですけども、みんなが一つのものに対して目標を持って進んでるわけではなくて、彼らのすれ違っていく様とかっていうのをゲームプレイとして、味わってもらえる
まあこれはクロスローズスタイルって言ってるやつにつながるかなと思います。でバーチャルファイターにアキラっていう、まあ、主人公キャラクターがいたんですけども、やっぱり新しいキャラクターにその顔になってほしいっていう意味で一番苦労したのが今の主人公のシエロですね。シエロはの出身っていうのがまあ、設定されていて、で実際に彼が好きなものだったりとか、彼のこう生い立ちに関わるものだったりとか、まあ、育ってきた環境だったりで、その人生の設定っていうのが、まあ、どこまでこう実際にゲームの中で表現するかっていうのはこう細かく僕らの中でも決めていて、それをこうタトゥーだったりとかシエロの衣装だったりとか、そういったところにこう反映している感じです。まあ、シエロは、まあ、このゲームのアイコンとなるべく、作られたキャラクターで、まあ、彼がどん底から這い上がっていく様っていうのをぜひ楽しんでいただければいいかなと思いますね。Buscándote a tu manera. No vine a buscar suerte, vine a hacer historia. Cada golpe que aguanté es parte de mi gloria. Cada esquina para el mundo, nadie me paró. Ahora el ritmo es mi sangre. De la esquina para el mundo, nadie me paró. Ahora el ritmo es mi sangre. Yo soy el alma que cura el tiempo. Si tú supieras todas las cosas que tuve que pelear. Yo soy el alma que cura el tiempo y tú no sabes. Interesting. Y yo siempre voy a pelear. Y por ti siempre voy a pelear. Yeah. Rise and grind, yeah, I gotta get this paper. Gramps and the fam depend on me to get this cake up. Raised from a master chef and a baker. 13 reasons I'm a win and a baker. Oh, Divina, you should have seen him. He was a mess. I mean, he was crying, Sorry, I'm begging. late. Are we talking about your ex? Yeah, unfortunately. Sis, Cielo's here. Hey, I've got an idea for you about your next fight. You and me, we're gonna make a lot of money, man. It's gonna be really good. I'll Hey, tell you later. Cielo. Bet you're hungry after this morning, huh? Zia, what's with the uniform? Madame Sue says it makes me look more respectable. Same as usual? Kung Pao extra chili. Cow. Wow, your sister's really taking this whole job thing seriously, huh, Divina? I know. I'm so proud of her. Isn't she a little young to be working? We didn't grow up here. It's different for us. I don't want her to end up like me. Come on, you're the best pickpocket in Chinatown. No, I'm the best pickpocket in Villa Sapara. Did I remember to ask for no barbecue pork? What do you have against barbecue pork? He had a pet pig and never got over it. I'll eat your barbecue pork. No, you won't. You're on a diet. I am not on a diet. Hey, man, I support That's you. crazy. Eat for the moment! Hey, that's a bit from, what's his name? What's up, T-Bone. IDK? Who's T-Bone? What? What's up, Sapara subpar mother suckers? You know what I'm saying?
It's not as funny when you say it. I have literally no idea what you're talking about. That's because you never come out with us. Well, I prefer to read. Books are the key to the castle of one's own self. That's Kafka. He wrote the one about the guy who becomes a fly, right? No. That's the old horror flick. Kafka wrote about cockroaches. Seriously? Do you Americans even go to school? Hey, I'm not American. Vencer o morir, baby. Oh, hey, speaking of politics, I heard President Bato's already in town for Villa Fight Fest! Bro, you heard that from me. No, I didn't. Yeah, you did. Oh, wait. Yeah, I did. Yeah, you did. Here you go. Gracias. Woo! Well, speaking of that clown, anything for his re-election campaign. Situation in Villa Sapara since his inauguration last year, when he famously said, Come on, C. Let him get up. Do what they're paying you for. Cielo wins again. How do you like that? Conchulo. Do you realize what you did? You went against the Triads. Cielo. Ah, shit. Go on, Let's go. There you are! For sure they found you and ripped your throat out. Okay. We should talk in private. What the hell, Cielo? What is going on? Did they follow you? I think I lost them. What do we do now? Maybe we should get out of town until this all blows over. This is not gonna blow over, Cielo. You fucked with the Chinese mafia. So fast! Divina, do you know how to hotwire a car? What? You watch way too many freaking movies. Hey, you guys hungry? I recommend the Kung Pao. One more move and I'll cut her fucking head off! Easy. I give up, okay? You win. I'm the one you want. Just let her go. Get on your knees! All right, just take it easy. Please, he made a mistake. That's all it was. Kill them all! Dang. So we get trained by a kung fu master, maybe? That's your Madam Sue? You play the part of a fighter, but you are lacking in kung fu.
Oh, Kung Fu is lacking. Over the cries, city of blood, sweat, and survivor. Who's Pai Chan? What? Rolling like dice. Once you're inside, there's no surrender. That's really cool. No, I want to see how like the multi-fighting, how that works. まあやっぱり龍が如くスタジオが作る作品なんですけど、龍が如くとも違うものを作りたいなと思っていて、でなぜ彼らが戦うのかっていうところで、まあ僕が考えるリアリティラインっていうのをまあ設定するっていう作業は結構大変だったですね。設定を考えるのもやっぱり1年ぐらいかかって、キャラクターたちがどういうバックボーンでどういう目的で戦っていくのかっていうところはまあかなり時間をかけたなと思ってます。今回の設定とかを、まあこういう風なストーリーラインでこういう風にやりたいって言って、まあライターチームをまあ選定したんですけど、 World Building Supervisor David Hayter 人が参加して and くれて Brad いて、 Kane. Oh my god. 作品の新しい挑戦には参加したいと思う方は、まあすごく来ましたよ。 Yeah, that explains why it's got such a good narrative, level design. さんのまあ各まあスクリプトは本当に素晴らしくて、完璧だなと思ってます。まあ僕らが作りたいトーンとかを本当に理解してくれてやってますし、ベースの部分とかゲームとしてこういう風にあってほしいっていう部分っていうのはまあオーダーとして渡してるんで。 They must have seen like Street Fighter's World Tour, and they were like, you know what, we could probably do better. They're like, we could probably tell a very rich story. Oh, okay, here we go. Versus battle. まあ対戦モードに関しては格闘ゲームファンの皆様がやっぱり安心していただけるようなやっぱモードはやっぱり用意していて、今回そのナラティブとかをすごく重要視はしてるんですけども、電源入れたらすぐにまあ1対1が遊べるような、まあ、そういったモードも用意しています。はい、なんかバーチャルファイターって特殊で難しいゲームってなんか思われがちなのが今なんですけど、僕のやっぱり最初の印象って全然違くって、難しいコマンドとかはなくて、パンチとキックとか They're gonna do a custom controller? シンプルな操作で楽しめるゲームだったんですよね。直感的な操作だけでも遊べるっていう部分は大事にしたいと思ってるので、まあそこを守りながら新しく今回ブラッシュアップもするし。 Yeah, that would be nice, because like it's kind of rough. So many fighting games out there, and you try to learn all the different controls, and you're not really that good at fighting games. っていうところを最初に考えました。例えば今までのガードってもう本当にこういうガッっていうガードが格闘技の達人が本当にこんなガードするのかみたいな、パンチの質によってこういう風にできると思うし、でまずそういう表現をしたいっていうところから入ってどういうゲーム性になるかみたいなことをちょっと考えてました。技が多かったりするのにも複雑さ、その So a different block for every type of move? でさっきのKinda makes sense. まあ簡単な操作で遊べるっていうところでもう一度見直すっていう話と、まあ相反するように聞こえるかもしれないんですけど、それは両立させなきゃいけないし、両立できるものだというふうに思ってます。やっぱりどういうものが必要でどういうものが必要じゃないかみたいなのを考えながら間口を広げるようなシステムにはしたいと思っています。まあ、ただですね、その反面その Accessibility, wow. 奥深さというかやり込み要素っていうのはやっぱ絶対必要で、Yep, is essential for replayability. 3つの柱があると自分は思っていて、まあ、1つはテクニックですね。やっぱりそのコマンドの正確さであったりとか、Accurately you enter commands and reaction speed. でもう一つはまあ知識ですね。There is knowledge. 知識とかがやっぱり豊富だと You know a lot about combos, you can increase the damage you 相手 deal. より優位に立つことができる。でもう一つは読みっていうところがあって、でこの技を出した後にこの人こうするなみたいなのをすごく見抜くプレイヤーさんとかいたりとかして、その3つのバランスがなんかバーチャファイターってすごく優れてるなと思ってるんですね、自分は。まあ、そういった良さも、まあ、今回のクロスロードでは生かしたいというふうに思っています。僕たちは新しい体験をプレイヤーの皆さんに与えなきゃいけないっていうことで、なんかお決まりのものではなくて新しいアイディアとか新しいトライとかに取り組んでるんですけど、本当に大変で、
ようやくなんかこう皆さんにお見せできるような形になってきたかなっていうのが今の感じです。まあ開発で順調だってことってなくて、新しいものを作るのってすごい大変なんですけど、ものすごくチームメンバーはいいものを皆さんに届けるんだっていう形でモチベーション高く取り組んでいると思いますね。まあ、私にとっても本当にバーチャファイターっていうのはレジェンドタイトルですし、私も含め、まあ、デザイン全員開発スタッフ、まあ、一同、まあ、持てる知識と経験を、まあ、全て積み込んだ、作品にしていこうと思っています。やっぱりこう新規のプレイヤーさんにも今までのバーチャファイターのプレイヤーさんにも楽しめるような、本当これが新しいバーチャファイターかってこう感じてもらえるような、そういったものを作っていきたいと。This is the revolution of Virtua. バーチャファイタークロスロードは、まあ、リメイクでも、まあ、ノスタルジーでもない。Isn't a remake or a nostalgia grab? 新しいバーチャファイターです。Yeah, that's true. まあ、シリーズを遊んだことがない人ももちろんですけども、シングルプレイだけしか遊ばないっていう人でも必ず新しい。See, that's very true. Luring in the single-player gamers. ゲームの全貌を皆さんにお見せすることができたかなと思いますので、期待してもらえればなと思います。Okay. Looks cool. I mean, they showed, they kind of showed us like the same trailer like multiple times, but I just want to go back. Let's see, where was it where they showed like little bits of like the fighting gameplay? Let's see. ベストの対戦格闘っていうのを合わせて完全に融合させるもの。Fighting adventure experience. Dude, you missed it all, Kong. We're looking at the Virtua Fighter Showcase right now. So they're going for like a very powerful story mode. Story mode with what looks like destructible environments with multiple enemy fighting. Yeah. I'm just curious to see how the enemies are gonna work. Like, how do we make it where those enemies pull up and you gotta counter each one, and do they all attack at the same time? Do you have to sort of shift between enemies, or is it like you defeat an enemy then you turn to the next one? あるんですよね。でもみんながこう悪徳とかなんかこう理不尽とか。Got the lazy Susan on the table? 人は結構たくましく生きてるもん。No, not like Sifu. I don't think so. I mean, this is a Ryuga Gotoku studio, so the people there behind like Yakuza, Stranger Than Heaven, which, you know, they just announced Tupac will be in that game. So I mean, this is them adapting probably to like Street Fighter's story mode of Street Fighter 6 and saying like, what if we created a rich, you know, single player narrative world and combine that with a fighting. Okay, so let's see. Yeah, right here. This is where they showed some gameplay. Which, like, this makes sense. Like, Virtua Fighter's combat system has been alive in Yakuza games, in Shenmue. Like, this looks dope. Like, mixed beat 'em up with traditional, like, 3D fighting game, where you do have a bit of control of fighting other things in the environment. Yeah, see how it shifts? I want to know if it's doing that automatically, or I mean, it looks like it's shifting after you defeat each opponent, but like, I'm curious if we have to keep an eye on multiple targets here.
ぱり今回やっぱシナリオがあるので、そういったいろいろなまあバトルモード Scenario battles, battle コン modes. セプトとしてはバーチャファイターやっぱり俺1対1がベースなので、多人数バトル Yeah, see how he blocked when the camera や shifted? っぱり俺1対1がベースなので、多人数 Had to be ready for that guy's opener. 想像しながら設計していくのが大事かなと思って Multi-opponent そういったことを意 battles. 識してはいます。カメラワークであったり、まあ、操作であったりとか、まあ、そういったところが Camera movement. やっぱりバーチャファイター、まあ、的なものにやっぱしてるので、まあ、自分としては、Yeah, I don't know. It could be really cool. 実現できてるんではないかなと思っています。ベースにあるのはやっぱインファイトっていうところですね。フルコンタクトでの、まあ、 Close 格闘ゲーム quarters, なので full リアリテ contact. ィを意識すると、まあ、どうなるのかってことを考えながら、まあ I don't know. Maybe you have control over the camera. まあどうなるのかってことを考えながら、まあ、作ってい Because that would make it more fun. Because if you're sort of just like stuck fighting one guy and then automatically pilots you, it starts to feel like the game's on rails. But if it's like letting you manually pick, like as you're fighting and prioritizing various targets and blocking and countering various people, that could be more exciting. まあどうなるのかってことを考えながら、まあ、作っていったのが、まあ、今回のゲーム With シ a ステム big になります。 focus on realism. Yeah. And I think that's where they showed 主人公のまあ大仁田 story ストーリー mode. かなと思ってます。まあこれも結構チャレンジングな内容かなと思ってますけど、まあこの4人の主人公 Yeah, dude, は that's 全部 crazy. 25 minutes まあ今までいなかったキャラクターってことになります。 of gameplay. 彼らがこの街にやってきてそれぞれのお話を進めていくんですけども、 They're cooking, man. みんなが一つのものに対して They are 目標を持っ cooking. て